In jong ahal uvin Tangkhul hon. Sintex ho jong ape kep uvin. Ka nam mite. Ka lhom ji uvin, ka in ho suse uvin. In sunga jong alut uvin. Ding lo. Koi toh kisap to ning e? Ha? Ei mi ho hi di. Chapang ho hi di. Chinu hi kihat sa ki. Kalu ding. Ei mi si sen ki kaya ko ma thil cho. Kari ki hong ya. Hai. Koi tu hong lo. Koi tu mi ne, koi tu mi ne. Hai. Gari kira. Nakoi na mi ki gari. Saru ma chen pha le ki hong loi. Mi ki gari loi na mai na ham na. Oh, gari khat ha jo. Hila yang hi ha ha oi te. Sis, sing mai ha ha ben. Gari. No, hau niau ka gari pi khu kati, hau niau. Ai, pi pa po tho. Ka lai na be se. Woi, ka tau le. Government la ko la um na chu government. Police hong ya tu police hong. O sha pa la sa. Tame olo. Tame olo. Chen thoni video la. Ya, school che. Au nga badai so. Cylinder ing lo. Tra ka pom mai si. Isu. LMS school yang. Nungai, bro! Mang tham le, ti mang tham. Hoila. Kuki chanu chapa nam. Tu le tua, Chassad dinmun e chi. Wah, gai ka sita. Chassad khu tu ni thin am tai. Chilai hi, anchang behseh a koi jong chu ngal an kipohdoh ana. Oh. Lai ai na. Sa jong. Uicha jong. Ahi nga kichoi. Chassad khopi a janni nikho a isopi Tangkhul hovin isopite ho in ahal lhah nau. Ahal mo. Hiche lai ho hi Kamjong le Chassad ki boundary na mun ahin. Hiche in akihal lou ho, ahal lou a le chun amaho in ho a kah kha di jeh a chu asuhset tho nalai u ahi. Hichan geiya hi engsetna nei ahi ve ti chu achan u ma kona hi het thei. Chule hiche lai in jong hi kihal lou ahin, kisuhset tho ahin. Chi nang in chu na. Ban pa. Phu langa hi podoh vana. Ajep se va fire hi important jep jep hi sa ke o chu. Oh. Fire thupi to se se. Census a record kabol ho. Oh. Jam ho ya na. Tu chu nga ding na. Sa ke yo ke yo chu. Xerox kikoi ho na. Oh. Ka Aadhaar card a bohom chu kia ka lha ta chu. Kichu va hi kichu ho na number be kinei le pha da. Boundary chat jo na chu lai hi. Lai. He o. Lo jong hi. To, hi lo ding hi lo. Ho ho ka ka mang tai mei mei ta ho. Chan chan hi. Ta hi ina lim. Lo lo kisusia. Um ta lo. Gas cylinder ho jong kipu lo ui. Vohcha gei gei a cylinder. Gu chai tau chu lai le. Pa, na ke cho ya pi a, su ke. Ha. A, pi a tong. Tai tu ji mo tu. Sepai ho camp a ka dam din. Sepai ho camp chan gei in le lou hal. Ba D Seikho in, hilanga, anoi langa CC khu hile, dukan le mi chenna kihal ahi jeh in, amin chenna kipha jou pon atam val in. Hiche langa pat a ahal pan u khu, chilang veng ning lang tokah ahal chai kei u ahi. Chilampi sah hi, chilai a ban khu hile Pa Tongminthang Haokip ama in ahi. Chule chi Liantur sah langa in khu hile Pa Seilenmang Kipgen a corner pen, achunga khu Nu Tinkhoneng ama in ahi in, abana hi Pa D Paothang te in ahi. Chule chilanga Jonglhaphung noiya um hile Pa Khaigou Touthang ama in ahi e. Hi hile LMA Lingkim Memorial Academy Chassad School in chu chi hi e. Tua ka CC. Chule asah langa khu hile Pa Thangbem Touthang Houbung Secretary pa ama in ahi in. Chilanga chu khu hile Pu Hemhou in ahi e. School chu ahi chi. In hi alhangpi a atamjo hi akah chai ahitan. Tua ahuldoh hi in 10 val bep huhdoh dingin ginchatna um in. Tuni khu tarik 16 March 2020 in, janhi nikho 15 March chun Chassad khopi upa teu gam chu Tangkhul te in ana hal lha tauvin. Tuni khu in Kuki Inpi ahin, chukit le KSO ahin, Kuki Women for Human Rights ahin, chukit le KKL ahin, chukit le HPC ahin, tamtah kalsong in Chassad khopi mun a kijon in, Chassad khopi Tangkhul ten bolna ho hi chu hi ahi in. Nei le gou jouse ten lungsetna bei hela kihal hal. Tu khonunga hitobang thil hal kiti ho hi ngol ngol hoi kai ahi in. Khantou khangai ti ko kibol ti hi. Kila to man lou hin, sum le pai jong abona umsa kichai ta. Kit le kong le bel, ung le bel kiti ho abona kichai jing ta. Kingapna ding bei hel khat ahitan, program ni tam lou hai su ahitan. Akihal lha lou themkhat ho hoi le insunga imacha umlou ti ho ahi. Abol thei jap jap, anei jap jap ti ho ahi. Kilheng dan tabang in aum in ahile. Potna um lheh jengin, ima la kisei thei pon. Government in agangna thei pen a, Chassad khopi sahdoh kit na ding tin pan ala jingin, Kuki Inpi toh, tichun kihouna um in. Jing nikho apat, ipi ti ni apat a pat thei ding ahitan, tuni nikho a jong hitia hi government side a pat a thil hung thah pan tauvin. Itiham khat a vang government in akitepna bang uva fulfill, natoh fulfill lou leu, Kuki Inpi le anoiya bahkai jouse vang kimo um thim lou ding ahi tin Kuki Inpi ho a konin thuphonna anei uvin ahi. Gari ho jong hi lungset um e, ading lai chang ahi tia si. Hiche hi school, Lhingkim Memorial Academy Chassad kiti chu hiche ahin. Potna lainat um lheh jeng e, school kisan tia kihal a. Hilai gamsunga, Chassad gamsunga dia school um sunsun Lhingkim Memorial School ga ve leu chun hiche jong hi lungsetna bei hila kihal vang gang hi. Hiche sopi hon, sopi Tangkhul hon education ang khohsah lou la chapang ho khan. Gundas, they have come here, is not? So they have come here and they burn down most of your house. So at the time, what do you do? We run. You run. So you don't take any protection of your house. You don't defend your house. Why? We are so scared. Sorry? We are so scared. So scared. You come here. When they come there, here, okay, what do you do? We are going there at the Assam Rifle. Assam Rifle. How many of you are going there? Maybe more than 800. More than 800. Okay. Most of the children were going there, no? What do the Assam Rifle do? They said, "Come, come, come." Yeah. They don't protect those people, no? They don't defend your house? No. No. Okay. So, come on, tell me your name. Lamginlal. Lamginlal. So, when these people come and attack yesterday, okay, what do you do? You're running or you're taking shelter at Assam Rifles camp? Running. Running. Why do you run? Assam Rifle. Why do you run? To escape from the Gunda people. The Gunda people. No. If you don't escape, what will they do? They will kill us. They will kill us. They will kill you people, no? So very scary, isn't it? Okay. At what time do these people come and destroy your house? At around 9, 10. 9, 10. Yes. So with whom are you there at home at the time when they come here? With my uncle, my brother, my sister. So they don't beat you, no? Yes. But you run away. Yes. Why did you run away? I was so scared. Oh, I see. From which direction they come? Do they From this direction. From that side. Yes. How many of them were coming? There were many people who Many come. People. Yes. What kind of weapons do they carry? They put stone, tools, material. Material. Yes. Okay. Very dangerous, no? So do they hold guns, you know? Yes. Guns also is there, no? Yes. Oh. Okay, okay. What kind of gun? Like cartouche. They thought like cartouche. Cartouche. Yes. So, like, do they say you go away? Yes. Yes. If you don't go away, I'll kill you. Do they say like this? Yeah. I'll burn your house with your. They said they will burn your house with you. Oh. Yeah. So these people, those who said these things were carrying the gun. No, not carrying. What do they carry? Weapons and stone. Weapon, stones. Yeah. Okay. What kind of weapon? What kind of weapon? Wood. Wood. Firewood. Okay, logs of wood. Yeah. Just now I have spoken to many children, especially who have escaped yesterday from the brunt of those attackers. The attackers come towards the south. and they threaten these children to be burned with their house. Otherwise, if they run away, if they don't run away, they'll be burned, they'll be locked inside the house, and they'll be burned down inside their house. And these children are saying that the attackers of this Chassad village carries woods, guns, and other lethal weapons and threaten these children with dire consequences to kill, threaten to kill them at Chassad village. MK Henry for Northeast Live. Very dangerous, no? So do they hold guns, you know? Yes. Guns also is there, no? Yes. Wow. Okay, okay. What kind of gun? Like cartouche. They thought like cartouche. Cartouche. Yes. So, like, do they say you go away? Whatever. Yes. Yes. You don't go away, I'll kill you. Do they say like this? Yeah. I'll burn your house with your. They said they will burn your house with you. Oh. Yeah. So these people, those who said these things were carrying the gun? No, not carrying. What do they carry? Weapons and stone. Weapon, stones. Yeah. Okay. What kind of weapon? What kind of weapon? Wood. Wood. Firewood. Okay, logs of wood. Yeah. Just now I have spoken to many children, especially who have escaped yesterday from the brunt of those attackers. The attackers come towards the south and they threaten these children to be burned with their house. Otherwise, if they run away, if they don't run away, they'll be burned, they'll be locked inside the house and they'll be burned down inside their house. And these children are saying that the attackers of this Chassad village carries woods, guns, and other lethal weapons and threaten these children with dire consequences to kill, threaten to kill them at Chassad village. MK Henry for Northeast Live. Kamjong ꯗꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯛꯀꯤ ꯃꯅꯨꯡ ꯆꯟꯅ ꯂꯩꯕ ꯀꯨꯀꯤ ꯐꯨꯔꯨꯞꯅ ꯈꯨꯟꯗꯥꯕ ꯆꯥꯁꯠ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯀꯩ ꯀꯌꯥ ꯉꯁꯤ ꯑꯌꯨꯛ ꯁꯛꯈꯪꯗꯕꯁꯤꯡꯅ ꯃꯩ ꯊꯥꯔꯝꯂꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯥꯁꯥꯠꯇ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯗꯕꯁꯤꯡ ꯈꯔꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯈꯔ ꯆꯥꯁꯥꯠꯀꯤ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯒꯤ ꯔꯤꯄꯣꯔꯠ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯌꯨꯝ 150ꯒꯤ ꯃꯌꯥꯗ ꯃꯩ ꯊꯥꯗꯣꯛꯑꯒ ꯇꯥꯃꯣ, ꯇꯥꯃꯣ꯫ Chen thoni videla. Ya, school che. Ang ba dai so. Cylinder yeng lo. Tra ka pom mai si. Zoro le pawl hrang hrang te chuan Manipur State-a Kuki khua Chassad hal a nih an dem thu leh a titute man thuaia an phu tawk hremna pek an ngiat. Vawiina Zoro General Headquarters Emergency Meeting, Zoro Office Treasury Square-a neih niin meeting hi Pu R Sangkawia President-in a kaihruai a, March ni 16 Thawhṭanni zing dar 8-a Kuki khua Chassad Manipur State-a mi hal a nih chungchang sawiin resolution an siam a, kan unau Kuki khua Chassad Manipur State a mi NSCN IM mi leh sa te leh Tangkhul Naga mi leh sa ten an halsak chu poi an tiin hriatthiam har an tih thu leh thinlung taka an tawrhpui thu an sawi a, Kuki pawisawi lo khaw halna ah hian a mawhphurtu leh a meizang hlaptu ṭhahnem tak an awm ngeiin Zoro chuan a ring tlat a, a rang lamin sorkarin man chhuak ngei sela an phu tawk hremna pe ngei tur leh zangna dawmna a rang thei ang bera pe turin an phut tih an tarlang. Kan unau Kukite thlavang hauha pen chhuah a ngai a nih chuan kan inhuamin kan inpeih reng a ni, an ti bawk. Mizoram Congress ṭhalai chuan thuchhuah siamin March ni 16, 2020 zing dar 8 vela National Socialist Council of Nagaland, Isak Chishi Swu leh Thuingaleng Muivah kaihhruai NSCN IM tia sawi ṭhin te leh Tangkhul mi engemaw zat ten Manipur Kamjong, Ukhrul District chunga Kuki unaute chenna Chassad khua in 100 vel umna khua luhchila an halfai vek chu poi an tiin an dem a. Zo hnahthlak unau Manipur Kukite a tawrhpui takzet tih an sawi a, hetiang thil thleng hian Manipur-a BJP kaihhruai sorkar nepzia a tilang chiang hle a ni tiin Mizoram sorkar pawh Zo hnahthlak unau Kukite thlamuana an thlavang hauh vat turin a phut bawk tih an tarlang. Chassad hal a ni hi ZPM chuan poi a tiin Kukite a lainat hle a, a mawhphurtute hi sorkarin an phu tawkin hrem ngei se an duh thu leh hetiang thil hi thleng nawn tawh lo se tiin kang tuarte an phu tawk zangna dawmna pe ngei turin ZPM chuan Manipur sorkar a phut tih an tarlang. MZP pawhin Kamjong District Chassad Manipur-a chengte nasa taka nghaisak an ni leh an khua hial halsak an ni chu a hrethiam lo hle a, in leh lo inhalsakna mai piah lamah tharum thawhna a thleng leh kan unau pawisawi lote tawrhna chu poi a tiin Manipur Police SP leh Assam Rifle te awm reng laia hetianga tharum thawhna a thleng hi MZP chuan a dem takzet a, pawi khawihtute hmet mit a, an phu tawk hremna pe ngei turin leh kan unau Kukite himna tur ngaihtuah a in leh lo chante zangna dawmna pe turin an phut thu an tarlang bawk. Thusoh thum akai. Kamjong le Chassad kikah a kiboina um chenna in 10 meiya kihal. Channa sem dia Deputy Chief Minister Y Joykumar lamkaina ministerial team khat Kamjong che. Chule, Moreh khopi a sepai police kisol lut be MLA le CSO ho kah a kihouna chelha. Amasan tuni lha a thusoh hin ve jouse nilhah pha, thusoh hin simphong a Lhingchinghoi Haokip tun thusoh alhingin. Kamjong District hopsung Chassad le Kamjong a cheng mipite kah a kiboina um toh kilhonin, chenna in 10 tabang meiyin akihal lha in ahi. Area vel le thu aboi jing nalaijin, geldoh thei khat chu phat chomkhat Sampui kho kichuna a Chassad le Kamjong kah a thuboi le boi hi ana soh jingsa ahitai. Thulhut kimu dungjuiyin janlhah a chenna in khat meiyin akah a kona kho le kho kah a kiboina ana um pan ahitai akiti. Khomi phabep tu le tu hin akoma um AR camp a akhosa uvin, thu le la vetup dingin ADGP Kailun lamkaina Special Commando Team khat in jong thuboina mun ana jon tauvin ahi. Thuboi le boi toh kilhonin District Magistrate Kamjong District in thuboina area vel a apetpet in curfew akoijin, thuboi le boi ho mihem hinkho le thilkeu ho venbitna natoh achelhahsah in ahi. Curfew akikoi toh kilhon a muntina mi nga kal kisukhom theilou ding, him le manchah chemcha song le mol choi thei hilou ding, chule koima a in a kona potdoh lou dingin District Magistrate Kamjong District in hetsah thuphon aneijin ahi. Alangkhat a thuboi le boi vetup ding le sucham dingin Chief Minister N Biren thupeh noijin Deputy Chief Minister Y Joykumar lamkaina Ministerial Team hon jong Kamjong District ajon uvin ahi. Ministerial Team ho chun Education Minister Th Radheshyam, Agriculture Minister V Hangkhanlian, Sports Minister Letpao Haokip, MLA Leishiyo, MLA Khashim Vashum, DC le Home Commissioner ho jong apang uve. Avaikondoh ding team chu Chief Minister pan Kangla a ana vailhah in ahi. Alangkhat a Moreh khopi a commando team khat in milham ni avoh uva boina ana soh jeh a khopi sung pumpi curfew ana kikoi a chelha jom jing nalaijin ahi. Boina asoh be louna dingin police hon muntin avengbit uve. Tuni curfew Code of Criminal Procedure kikoi nunga khopi a cheng mi phabep kiphinna bol dia akisukhom nauvin police hon mipite kithejahna dingin tear gas ho akapkhum uvin ahi. Janhi a kona Moreh khopi a police sepai tampi kisol lut be ahitai. Tuletu hin jong khopi sung mun phabep a mipite le security personnel ho akinoto jing nalai uvin, police ho le mipite kikah a tear gas le songa kisetona ho jong akimun. Alang alanga mi phabep jong akitongkha uve tin tahsan umtah thulhut khat chun aseiye. Janlhah Moreh khopi sunga sepai police kisol lut be ho le khopi sunga um police ho le IRB team hon khopi sung muntin gahtah in avengbit jing nalai uvin ahi. Thuboi le boi ho suhchamna dingin local MLA D Korungthang, Tengnoupal DC M Rajkumar le ADC member hon Moreh Hill Tribal Council Office a CSO ho toh kihoukhomna anei jouvin ahi. Leng kiti khat chu amite jana pang ding, genthei vaicha ho akithopi ding chule phatea avettup dia lomtah ahin, ahinlah ama chang phatchomna dia natong ho chu mipite kal a chon kiti ding ahi tin Federation of Haomee Core Committee a Co-Convener KS Raihing Sweeten in tuni Diulahlen a um Federation Office a thusoh mi ho toh kihoukhomna khat a asei e. Manipur hi akhang akhang a jat le nam jouse lungkhat thakhat le kingailu tah a hung chenkhomna gam ahi. Gampam a kona lunggel le kivaipohna chom chom ahung lutna kona society sunga kingailutna le chamna ho mang gamsoh ahitan, kitomona le eima chang kingailutna hon gamsung pumpi ahin lodim ahitai tin asei kit e. Manipur leng Leisemba Sanajaoba in election tet ding ahin tia, ruling party noiya Rajya Sabha a dia nominate ahung hi le vang, akalson dan hi thil dih hilou ding ahi ati. Congress government in Royal Palace Museum ahaidoh ding ana got jeh a, lha gup jen gamsung mipiten hatah a ana kidoudal chu suhmil lou ding ahi tin KS Raihing Sweeten chun asei kit e. Minister ahilou le political post khat tuh hi ipu ipa teu thisan sanga lujo le thupi jong ahipoi tin asei be. India ꯁꯔꯀꯥꯔꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯔꯝꯗꯝꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯗ ꯔꯥꯖ꯭ꯌ ꯁꯚꯥꯒꯤ ꯃꯦꯝꯕꯔ ꯑꯣꯏꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯅꯣꯃꯤꯅꯦꯠ ꯇꯧꯍꯟꯕꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯂꯣꯟꯗꯗꯤ ꯃꯁꯤ ꯑꯆꯨꯝꯕꯒꯤ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯐ꯭ꯌꯨꯆꯔꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯏꯅꯥꯛ ꯈꯨꯟꯕ ꯀ꯭ꯔꯣꯔꯄꯇꯤ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛꯄꯨꯗꯤ ꯃꯔꯩꯕꯥꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯃꯜ ꯍꯦꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯑꯄꯨꯟꯕ ꯃꯥꯒꯤꯅꯤ꯫ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯅꯍꯥꯔꯣꯜ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯍꯩꯔꯤꯕ, ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯔꯤꯕ, ꯊꯥꯛ ꯋꯥꯡꯈ꯭ꯔꯕ ꯏꯆꯦꯁꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯂꯥꯏꯔꯗꯤꯅ ꯅꯍꯥꯔꯣꯜ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯍꯩꯕ ꯌꯥꯝ ꯂꯩ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯑꯗꯨ? ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯂꯥꯏꯔꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯋꯥꯈꯜꯂꯣꯟꯗꯨ ꯈꯟꯗꯕꯗꯨ ꯂꯥꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯩꯄꯥꯛ, ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯜꯆꯔ, ꯑꯩꯒꯤ ꯇ꯭ꯔꯦꯗꯤꯁꯅꯦꯜ ꯀꯁꯇꯃꯔꯤ ꯂꯣ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯦ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯒ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯕꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯊꯧ ꯑꯣꯏꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯤ꯫ Lengkhat politics langa alut hi thil dih ahipon, lengpan jong election tet dia kigotna anei ho haisan hen tin Federation President Sapamcha Jadumani in asei e. Lengkhat hi a ama phatchomna ding bou a kal ason le thinglhang le phaicham mi ho kah a kiguijopna jouse jong tan ding ahi tin asei kit e. ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯍꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯃꯥꯔꯖꯔ ꯑꯦꯒ꯭ꯔꯤꯃꯦꯟꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯍꯨꯞꯅ ꯗꯤꯁꯀꯁꯟ ꯇꯧꯕ, ꯑꯗ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯌꯣꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯟꯕ ꯈꯣꯡꯖꯪ ꯀꯌꯥꯃꯨꯛ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯁꯥꯃꯛꯁꯨ ꯌꯥꯎꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯥ ꯃꯁꯥꯃꯛ ꯌꯥꯎꯅ ꯏꯟꯚꯣꯜꯚ ꯇꯧꯅ ꯃꯥꯔꯖꯔ ꯑꯦꯒ꯭ꯔꯤꯃꯦꯟꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯈꯟꯅ ꯅꯩꯅꯈꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡꯗꯨꯕꯨ ꯅꯥꯊꯩꯔꯝꯃꯀꯥꯟꯗ ꯃꯥꯅ ꯔꯥꯖ꯭ꯌ ꯁꯚꯥꯒꯤ MP ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯔꯅꯥꯏꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯐꯤꯔꯦꯞ ꯑꯃ ꯂꯧꯕꯁꯦ ꯆꯤꯡꯃꯤ ꯇꯝꯃꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯀꯤ ꯃꯥꯌꯣꯛꯇꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯧꯗꯕ ꯉꯝꯃꯣꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯒꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯇꯥꯡꯈꯨꯜꯒꯤ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡ, ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯀꯝꯃꯨꯅꯤꯇꯤ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡꯁꯤꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯥꯌꯣꯛꯇ ꯂꯩꯔꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ, ꯍꯥꯟꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯔꯤꯕ ꯄꯨꯔꯛꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯕꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯆꯦꯛꯈꯥꯏꯅꯕꯒꯤ ꯃꯆꯦꯠ ꯑꯃ ꯃꯥꯅ ꯄꯤꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯃ ꯑꯩ ꯊꯝꯅꯤꯡꯉꯤ꯫ Leng Leisemba Sanajaoba in Rajya Sabha election tet dia kigotna anei haisan hen, chutilou le akhang akhang a gamsung chon le khan jouse mangthah ding ahi tin Harikon pannan kiloikhomna dang li hon temna anei uvin ahi. Tuni chun Konung mamanga um UKAL office a thusoh mi ho toh kihoukhomna khat a um in, hiche a chun Sanamahi Thougal Kanglup, WASDEP le UKAL ho jong apang uve. Harikon President L Ratan in aseina a, Manipur lengpan party khat noiya election atetna MP khat ahung hia ahile, merger agreement soi ana kikai jong adih ahin, mipiten jong akisange tia kisei tabang hiding ahi ati. Leng kiti khat chu mipite a ding ahin, political party a ding ahipoi ati. Election tet ding chungchang a gamsung mipite lunggel ngaidan dong masa louva, lengpan ama changa thulhuhna akinei hi akhang akhanga chon le khan kibot keh tabang ahin, chule hiche hi ahung lhung ding phat le nikho ho a dia jong boina hung hiding ahi tin asei kit e. Mihem khat in chomlhat tah a kithulhuhna akisem chungchang in kiloikhomna in khamgahna akinei pon, amavang leng khat hitia ahung chon hin Manipur gam mipite ahin tohkhah ding ahi. Hijeh hin lengpan election tet dia kigotna anei ho haisan hen tin L Ratan chun asei be. BJP ꯍꯥꯏꯕ political partyꯁꯤꯗ ꯌꯥꯎꯈꯤꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ, ꯃꯥꯁꯦ political party ꯑꯃꯒꯤ section ꯑꯃꯒꯤ ꯑꯣꯏꯗꯅ sectarian ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯠꯈꯤꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ instituteꯀꯤ sanctity, ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯃꯁꯛ ꯑꯗꯣ party ꯑꯃꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ideology, ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ opposition ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯒ ꯇꯥꯏꯑꯣꯟꯅꯗꯅ, ꯁꯦꯠꯇꯣꯛꯅꯗꯅ ꯂꯩꯕ ꯄꯣꯠ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯛꯀꯗꯣꯏꯅꯦꯕ꯫ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯀꯤ ꯑꯣꯏꯒꯗꯣꯏꯅꯤ, neutral ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯕꯤꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅ party politics ꯌꯥꯎꯈꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ institutionꯁꯦ ꯃꯁꯤꯗ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯃꯛꯄ ꯄꯣꯠ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯍꯟꯕ, ꯃꯁꯛ ꯊꯤꯍꯟꯕ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯨꯡꯂꯝꯆꯠꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯥꯡꯖꯒꯗꯕ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯌꯥꯔꯒꯗꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯈꯣꯡꯐꯝꯁꯤ ꯍꯟꯗꯣꯛꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯝꯕꯜ ꯑꯄꯤꯜꯁꯤꯃ ꯇꯧꯖꯅꯤꯡꯏ꯫ Singjamei Supermarket a um sanga Youth Tobacco Free and Education Organization Office a thusoh mi ho toh kihoukhomna khat a, kiloikhomna President Premjit Thokchom in Yaosang Sports laiya jachep kitetna kibol sangtah in adeilouna thu aphongin ahi. Tulai dum le ja phatlou dan mipiten hettohsah dia gamsung district jousea um school hoa awareness program jat chom chom hatah a akibol laitah a, sports meet a jachep kitetna kibol hi vangset umtah ahi ati. Dum le ja neh le chep lampanga Manipur hi anga channa ana pang ahin, tuhin athum channan apang tai ati. Yaosang sports meet a jachep kitetna tabang kibol ho hi amit akim in sangtah a dem thei ahi tin aseibe. ꯉꯁꯤ one of the club, one of the organizationꯅ futureꯒꯤ ꯈꯤꯇꯪꯈꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ strong ꯑꯣꯏꯅ ꯈꯔ ꯇꯧꯕꯤꯔꯛꯀꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯉꯁꯤ smoking competition ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯨꯊꯣꯛꯂꯒꯗꯤ we don't see ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ something darkness ꯑꯣꯏꯕ ꯈꯤꯇꯪꯈꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯎꯕ ꯐꯪꯉꯤ꯫ Science and Technology Minister chule Deputy Chief Minister jong hi Y Joykumar in tuni chun Manipur Science Centre Takdir pat a Innovation Hub and a Toy Train thinsona anei jin ahi. Hiche Innovation Hub and a Toy Train hi Manipur Science Centre Takdir pat in National Council of Science Museum, the Ministry of Culture and Department of Science and Technology Manipur kithopina noiya ahin semdoh ahi. Kingona chun Science and Technology a Commissioner Bobby Waikhom, NCSM Kolkata North East Zone a Director Subhasis Das le North East Railway a Chief Workshop Manager Rajesh Awasthi ho chu salut tah a kou ahi uve. Science and Technology Manipur a Director Elangbam Ibocha in ahoulimna a, tunia kithinso Innovation Hub and a Toy Train hin koitobang science lampanga lunglutna nei ho ahin thanopsah be ding, chule technology lampanga thil thah thah semdoh bena jong hung hi ding ahi tin asei e. Tulai science and technology lampanga kitetna sang lheh ahitan, hitobang thil thah kisemdoh jal a khangdong hon thil thah thah semdoh be theina lungthim le thanopna ahin nei diu ahi tin asei kit e. Traffic dan parkeh a Tamenglong kailhanga gari nga ho Tamenglong Police hon tusun chun agari kang ho alha theppi uvin ahi. Minphah thei khat chu Tamenglong Deputy Commissioner in Police ho henga khopi sung adeh a kailhang lamlen ho a parking dan chesah dia thupeh ana nei ahi. Thupeh dungjuiya Monday, Tuesday le Wednesday nikho hoa gari jouse Jadonang Bazar point a kipat Apollo kailhang lamlen veilanga kikham ding ahi. Nikho dang ti chu Thursday, Friday, Saturday tengle akisei lamlen jet lama kikham kit diu ahi. Parking dan hi khotah a kichepi ding, koitobang a parkeh a um le dan dungjuiya achung thu kitan ding ahi tin thupeh chun asei kit e. Keirao Wangkhem a um TB Hospital government in coronavirus patient ho dia isolation ward na haidoh ding ati deilou vetsahnan Keirao Wangkhem a um mipiten khovah keijin kiphinna abol uvin ahi. Wangkhem Nongmai Leima Youth Club Secretary Chingangkham Somorendro in aseina a, government hiche hospital coronavirus patient ho umna dia haidoh ding ahin ti jeh in mipite alungling la uvin, hijeh hin government in order nunglah doh hen tin ngehna anei jin ahi. Kiphinna a chun Keirao Assembly Constituency MLA Lourembam Rameshwar jong apangin ahi. Aman aseina a hiche constituency MLA khat hinan athu Chief Minister pa le Health Minister pa henga kalhun in seithei dangdang le mipite lungliu lau dan ho jong kasei e ati. Thusoh thumakai avelin. Kamjong le Chassad kikah a kiboina um, chenna in 10 meiya kihal. Chamna sem dia Deputy Chief Minister Y Joykumar lamkaina ministerial team khat Kamjong che. Chule, Moreh khopia sepai police kisol lut be, MLA le CSO ho kah a kihouna chelha. Tuni lha dingin thusoh hichan in kichai tai, muntina thusoh in ve jouse nabonchauvin mangpha. Imphal Heart Institute.